Discover the joys of flying solo. Discover the joys of flying solo. You have one life. Shapamatize. You better play with yourselves. Play with yourselves. You will live with yourself. You will live longer. Yeah, yeah. Play with yourself. You can't find the choice to play solo. Check it out. Okay. We're gonna play a little game together. I would like to hear the ladies in the house screaming, "Whoa!" That tells you there are ladies in the house. Okay, ladies, at the count of 4, we will send a message across next door. Look at him lovingly and say, "I love you. I love you. Yeah. I love you. Yeah." You got it right. Then at the count of 4, this is what you're going to say. How come no sex? Are you ready? Are you ready, ladies? Here we go. At the count of 4, don't forget. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Okay, keep it there. Bapo Baba. Bapo Baba. This is what's called. Yeah, together number 4 it. Ngiyakupela tu. Ngiyakupela tu. Ngiyakupela tu. Uma bomama bathi. How come no sex? Ngiyakupela tu. Ngiyakupela tu. Okay, this is your song now. You must take it home. But it starts here. You have this little conversation together. At the count of 4, the mothers will say that, and you will answer back.
6 meters ka 399.90 fela le 100 liters ya solar geyser ka 4,999 rand. Ditaba tša o kgatiša ke tše la duma e bula lebenkele le leswa ka Nebo Limpopo ka la 25 September. Dula o tlhoile tsebe re etele matlakaleng a rena tša leago Duma, where you save and score. All right, metsi ya rena re ke masomepedi go irikela ke a bo lesomete ya mama ka mo wa letša gore o golegile nnete gona nna ke tlo no tsopola se ya se boletše moroka a bontšha gore no o na le mengwaga manne lesomehlano a baba ka maoto o tlile ka mola go lena hloka thušo ya maoto o golegile gore bona gona ngake ke seng ka e tsena maleme ka moka o ka ba mozulu o ka ba movenda o ka ba moeng o fitile fa o fela le no re go motšea ka mola go lena le moadmita taba tša go di nneteng o be a reta a tumiša bjale o ka re fore a wa lefaufau lona go tšhaba lefaufau a re leboge ga a fodile ya a ke no tšea sebaka se ke dumediše magoši batheeletši ba radio ya gaborena ya sekhukhune ka mafaratlhatlheng ka dikgokaganyong tša le ya gore ya le dumediša molli wa gaborena wa bošego ba lekgono tatešo yena ka mo re ya motamiša magagešo ntle le go senya nako re tlo amogela tate ra kgona go tšwela pele ka ditabang tate morota ka re nako ile tate le kae a lebelang le kopelwana le ke ba gamang tate ke nna wa nkgodi ka molua site ke ba gankgodi ya le ka napa la re fa ditaba tate ke itse ka ba le problem bona moragonyana mo 2018 2019 ka fo kgwata ke motho ka something a tsebeng kgwatisa moemo le getleng so ntho e kano eo re ya kentse ke ya le matšatši ka kwa re mara motho ya bjang tshwareletse mo ka re bjang tshwere ka something mara ka re bjala ke motho ke motsebago ka fo ntse ke phela le ena se kwa tšhaba go lebelela kopelwana le ka fo ntse ke phela le ena jwale ka le lengwe a matšatši re le lehung le gona fo nkgwatha gona ka mogole ka tenwa ka kudu ka hlwa ke robetse so wa mengwaga ntse ya ka 2021 ka 16 tša July ka thomo kwa ke boleiša ke yelo ka moitsebeng ka pudiša re ke eng so ka tsamaya ke sepela le nna ka ya mo ke yago ba mpotša re ba nyako ntšea kgopolo ka boa ka tla ka wemo wa motho le yena ba fo ba gona ka mokgwa wa gore ba mpotša gona gore ba nyako ntšea kgopolo go na le nto e nja go maji kore ba mpalela ditšentši mara gona bo ke tšeo ka fetša kry thušo gabotse dilo tše di go boledišang ke mantšu a batho ke eng o boledišwa ke eng ke mantšu a bolela bjala ka a batho straight o a tseba mantšu a gore ke a bomang ke a bomorota mantšu yona a ke kgemele boese gore nka re e ke ya gamang ke basadi ke banna le lengwe ke le lesesenyane mara nka sena ke re ke la mosadi go ra re o bolediša ke banna gabotse o ka re ke banna ke impleišago ba reng mo go wena ba re nka se tlhoke bereka nka se nyale nka se ka hloke na le plan e nngwe ya ka ke itse ka no totroela yona ba re plan eo ya gago o lebelele microphone ka se ya go 10 room ene ka soga ga 10 room ka se kgone wene re sa re fo go katagale o ka se tsoga re ya selo ra botse re sa re go thoma sa tsena sekolo ba re wene sala ba fo go leta go tloga gale ke sa tsena sekolo go ra re ka itšea gore selo seo o reng mantšu a bolela ke ntwa gale mo go ene ya ka re ke ka go monne mongwe ka thokwe le ena mpotsa re itšeng ba go rile go tsona ke gale di mo go ene di diradiwa mosadi o na yena a be ke na le mosadi ke ya robala ka 2017 bothata ileng nka sena ke tsa bothata plus be re šetse re bile le dikaroganonyana a dula ga ba sa hlwa sa dula le so go ra ka boripana ona mosadi go njwala ke fo ba ke na le motho e dula go le ena mara nka se re ke mosadi ka ra se ka tšokry-a seo bana le na le bona ya yena mosadi e ke reng tša robala ke na gana babedi
ke moka tšedimo tše dilo tše lelelang ka tšona ke eng? ke tsona gore go lla dikatse-katse o šego ka mo lapeng and go ba le malepu kore since mokgekolo wa robala ka December ke ba le malepu a mangwe a tšhoša mara wa clean ke ke a tloga ke folwa lona go laetša gore ke a cleana marago o ja lekeletše wa tloša ba no boa kore ke a tloše mohlomongwe after 2 days a ke re kgwetsile gore mo mosafulele ka lela malepu okay then o re yang o le fase ya wa go te gopotša go lokile monna gešo ka nnete o se ka tlo ja o tloga mo so a botša moroka tše di ka bang di go tlaiša a kgone go tswela mogolo di kgone go tswelela gabotse o njwela ke nape ke sa na le tšentšhi ke se kgopelago be ke fo kgopela thuya ka lapeng then ke na le kgaetšedi yake a rena kwano na le ena gabotse a re tša rena ispele gabotse na le ena lebakangweng le kgaetšedi a ntwa yona a gona ntwa e fa gore ga go swana le ka mehleng ga re hlakanya se re se hlakanya go kgonega matšea go sa kgonega re fo ba le diphapanonyana ka moka ya ba gore ntho ela be re a rea e sa rea gabotse ka mokgwa be re phela ka gona o sola gore ba ka ba le tsene bogare okay mara e kgologolo gabotsebotse eo llago ka yona ke taba ya dilo tse di go boledišang di go boledišaneng bošego mosegare a bošego le mosegare go fo swana jale go njale di kae ka re utlwile ka fase nkara fo kwa go fetola selo yona ke a bolela di a bolela ka thaetsa nka go ja re ireng go njalo a o ka thaetsa go njalo o ka mpotsa gore di reng nko o thaetse mompo o botse moroka šo gore di reng mohlomong o tlo re tlela ka ditaba o thaeditše impitša ka lena e re utšeng nka se itsebe di reng e re utše o ka se itsebe tšeo nna goba wene nna nka se itsebe utše ba iriago gane a di na nako ya khutso tšona di bolela waya mo go wene wa hlapa wa je tšona di swere di a bolela tšeo ke tše bogale tšeo mogalane le nna ke tsebe gore go šala ke fihla ke ba mo ke lego be ke le mo jwang o go na le mo bophelong bja go ileng wa hwetša o sa tepone gabotsebotse dilo di sa sepele gabotse a ke re nna nka se re ke sa tepone e fa re ka re be ke ifetola ka boese so go swana le one jwang okay batho ba ba tšea gore ka re ke thomo sabe gabotse mo kgopolong ya le nto e nkuša botlhoko wa bona ke elwa ka kudu gore gape ke re ke nyaka so ba rawa ke fetse ke tlengwa ka bantše bankeše mothong mara ke tee kwa gape ke flo kwa ditše e riegilego kowa nka di bolela ka moka gore go fitlhela ke boa mo ngakeng wa bona re kwe ke tee kwa ke a tpona o bothata bo bogolo ile ya ba gore wa fetolana le dilo tše so gone jale o šitša o tlwaetše ga o sa fetolana le tšona ke fo dithaetše nako nngwe ke kgone go fetola ke moka o fetola a ke fetola ka sengkwene ke fo fetola ka mo pelong mara tšona di ya go kwa ke kwa nto ngwa le ngwa ditše nto ngwa le ngwa e riago e ya goko ebane ke moka mogolo wa ke dilo tše di laetša di go letile di sepela le wene mo ka moka a ke go laetse ntho engwe šemofounu ke eng jale o e tlo nyaka o e laetša ntate malefo eo go tsoga re yega nka tšatši le lengwe ke re o mogala bo mongwe le ena ne a nthuša nkuno e hlalosa ka gore a ke riwa le mo ke se ya le moeng ke tsogetse mo go yena e le gore ke tshwenya ke ona mahlo o wa riang a sa bone mahlo a ka a itše a tsena ke yona ntho e nngwe a se bone jale tšatši lengwe a ke fo bona ele makoto ka kui ke rena ya re ke o bona mogala bjela ne a nthuša ga ke fitlha kwa go yena ke jula mola letšatšing a re neetswa o dutse mone ke tlala bogopolong ya gore a re ke kgate mahlo a ka senepe ke a bona o kgathe mahlo a senepe a ke a kgatha ke kgatha sa mathomo ke kgatha sa bobedi
kgatha sa boraro ke tlo lebelela sa boraro go thoma bona go na le ntho engwe jutse gona mo ke apere yona lumpi jutse e dutse mo mahlong a jutse mo mara go na le nngwe jwa le yona e mo matlho okay kore ke thoma tutšha mara jwale ke entse di a tswelela dilo tse mo godimo dinepe tseo ee ke gona mo dinepeng o laetse moroka dilo tseo o laetse moroka gabotse a kgone go ka bona gore eng ke eng e bona ntse oše bona o bontšha gore be a rurugile matlho ka yana nako yo moroka a re ke te tšee senepe okay ntho e green e ke ke tsebe le nna she wa e bona mo gore e tlidiwela ka sefopego sang she wa e bona eugene and ka mo senepeng mathong ka mo laetša e thoma e le enyane wa kore wa e bona mo e thoma e le enyane dilo tse mogolo wa ke a di go šitele mo e le gore motlho mongwe ge o na le molekanyi wa gago a go botsiša se sengwe wena wa dikgwetša o fetola tše dingwe tše di seng gona kore ye intistepa kgopolong ka kudu tše a intistepa kgopolong ka kudu ke no phela ga botse go nya ke no phela ke ka mogetso gore and batho ba bantši ba bantse bago ba bona o ka re na kana bothata mara bothata bo gona ba fo tseba kwa peleng ke itse ka ba le mathata go ba jwa mohlomong a gona mo ke itšego kae ke golegile gana gona a ka golega go ya ka mokgwa wa boledišwa felomo a banke ba no go bitša ba re monna sepela ka nokeng go ba tšea thapo tetleme go ba tsoga re sepele se ba se bolelago kore wene o santse go fetša o topolaile go ba go botša ge ba rialo wene o reng ke rawa o mesebe se ka se kgonega se a ke re na nyakago ke hwa mpolaeng le ena a o tipsene mo bophelong a ke o nyela ke tshine ka seng o phela le mang jwang go diregang ka wene ba go phela le batho ba ba ntlwaetšego medirong wa ya ga botse thweng a dinki di ya go raya ka dutšeo mo medirong ke itse ka re e sa thoma gore ya so ka re ke le lehumo ga maki ke andrela re ke tlogo mo monneng ya go tla ka mo lehumo ka re ke sa monne mofeng ena e ga go nkgwatha ka tsona eben ka re ke sa tlala ke pelo ka emelela ka sepele mara go tloga nako e ka potsa rena ene na ke tlo kwa ka dilo tšekwe a o ye menyenyeng a dinki di a re pika tše di a rrasetše di kwana le lešata mo go le go lešata jale di riela le wene lešata aowa e kgone go tšea sound ya kwa ikiše eben moroka šediwe a ke tse gore mohlomong wa lena maitemogelo a lena le tseba eng le kwa eng goreng ntate morota moroka a ke go leboga go mpha sebaka mogala ba gešo mogala bo wa gešo wa sokola wa sokola wa hlaka o hlakiša ke gore o phela maphelo a mabedi ka nako e tee o phela le rena bo moroka le bo morota ebile o phela le motho o a bolelang le yena o rena re sa mmoneng yena mmonang ebile a mokwang morota mokgala bo wa gešo gore a loke ko go nora phethelo ditaelo gobane e ba mo gobatša kgopolo ke e bieso ba bone bohlale ba gage ba bone tšwelopele e tlo tlang go yena ba bone tše botse tše di tlo tlang go yena ba bona di se di a swanela gore di ka fihla go yena dilo tše tate a di bolelang nna le wena re ka se di kwešiše fela ka ge re bereka ka batho re tlo mokwa gore o wa kae o hloka thušo o hloka kalafi gobane dilo tše di nyaka go mo phediša bophelo bo e lego gore tšona di ka thaba go bona tate a bophela seng gore tate a phele bophelo bo yena a bo nyakang di a molaola di mo kgethela gore a be kae di mo iša mo di tsebang gore di yo mo lahlela ka gare ga kotsi dilo tše tate a sepelang le tšona ke dilo tša batho ba bošego a se badimo badimo ba ka se rie motho so o a tlaišega
kudu ka lebaka la gore moruta o bolela le motho o wa go botša gore dirang ye e leng mo go tate go no nyakega kalafi dipolelo re ka di swara ya ba tše telele ya ba tše nnyane moruta re ka se loke kgopolo ya tate ba e gobaditše ene baloi a ba loka kudu ge ba ka kgona go ka go kry-a ba be ba boa ba go bolediša ka nako bona ba nyakang e kwa ntwe e re mafelelong fetša o tepolaile ge a le mo go neng batho e re tloga e mo nyaka a nang noši e mo dirang a nang noši nyakang mo go yena le mosadi a ka se loke bophelong ba papa o tlo phela ka go sokola ka gore ge ke e kwa lentso ntate moruta mafelelong ke tlo fetša ke le fetola gana ke le fetola so ke le fetola ke le gare ga batho ke fetola go ya le ka tsela ye nna ke tekwang ke fetola gabotse gana ga ke fetola gabotse ke bolela dilo tše e leng gore a di sepelelane le tše batho ba di bolelang ka nako eo ya so mokgalabu wa gešo o no hloka thušo a go ne tše ntšhitšeng ka di bolelang mo go nyakega thušo go nyakega kalafi le boneng gore ke eng ga botsebotse dilo tše a bolelang le tšona ke lefofonyane la nku e la go homola la go lebadiša lefofonyane la nku ya ke la nku ke la nku ane mafofonyana a e no ba lefofonyane fela moroka a swane a fapane go ne la pudi motho wa gona ga a bolela gae mo no bolelela ruri a tsamaya roga batho a tsamaya tsena ka mo a bolela bošego le mosagare wa bolela go ne la nku la go homola o tloka thušo fela a ka kry-a thušo o tlo ba right a sebela mo go batša kudu cause o kgona go gopola nto ngwe le ngwe e diragalang bothata di-voice a re di nyake motho o swanetše go kwa voice ye nna le wena re bolelang ka yone ke nnete ke nnete jwale tše di phediša tate boima di mo kgethela bophelo o phela bophelo le rena a ba boa phele bophelo bo ntwe a sepelang le yona e reng tate a bophele so go ka se tlhokomele baloi ba tla go phediša life ye bona ba inyakang so o a sokola mogala mosadi wa gago ka epa o robetše dilo tše di thoma after mosadi a tša robetše lehu la gage le go swere jwang a lona a senke le ntshwara gabotse o wa molora mosadi o a o nwela ke sa molora o bo molora peleng ya kwa pia be ke lora ga betse go nwa le totally a ke sa lora eba go robaleng ga gage go tlile jwang tate mogolo a ko kere nka senape ke tseba ka rena le yena re šitše re bile diphapanong yana a tlogile mo ke kwa ga gešo a dula ga gabe ee wa fulo mphounela mpotša re o robetše o tswa go mophutha go mmoloka go tswa ba gešo ka ke be ke se ka tso ke ifetša dilo tša ka go tša go nyala boeng go fo tswa ba ka mo lapeng go a šalana nna ntate morota se ke se bonang ke gore tate a kry-e thuso gore tše dintšhi nna ke a di bona fela tate o hloka thuso ya o hloka go alafilwe ene ke ya itletšeng mo o nyaka kalafi ntateng kgodi nyaka kalane ka kalafi ka nnete ke sepetše ka kudu tšeo bo o ya mo dingakeng ba be ba leka go ka go thuša ba leka batho ba modimo fo ba gona gore bo go sa hlakana ka re go tloga 2020 a botsa kere 2021 ga ikutše ithoma
ke itse go ba ka ngwakeng ka ya docteng ya mfa grant tšhelete ya grant a gona le ke nka reng ke e je e le gore e nreketseng ai ke feleletša mo dingakeng fotsang ke patela ngaka tše ke e tswa ka mo ke tsena ke e tswa ka mo go fitlhela ebile ke doctor e card ba go fa grant ya eng gabotse ke išitše matlho docteng matlho ke nako la a sa bone gabotse doctor ka mfa grant ka re no o nkgotse ga mfe le grant e tlo nthuša gore ke kgone go tsamaya ke ditshepiše a ke lekile man ke lekile tšhelete ya grant ka moka ke ra gona nka reng e gabotse e ntheketseng and o e gotse nako kae ba mphele ya 6 months ba boa ba mpha ya ngwaga ba boa ba mpha ya 6 months ba boa ba mpha ya ngwaga re ka no re 3 years ee no ke bothata ka nnete o tlhoka kalafi yena ga ka tla a dula matšatšinyana ka thokoela ya rena re ka bona re mo thuša wa ntate moroko nna ke mokwele go no nyaka ga thušo fela ka re le tlhoka go ba ka kwa gae ba le boneng matšatši a makao nyana ke tshwerelo togonyana mara ko thomko o fakalabone a gone molato ee go o file o ka tla le re emele ka mola re tlo le thuša okay thank you moroka ya le gone o mpoditše e nngwe taba ke bego ke sa e lemoge mehuta e ya mafofonyane nnete gona re mo kgakanegong batho nna o tsebe lefofonyane no ba lefofonyane ga a swane ntate morota a fapana ya tate malefungo o lokiše mo setulo se se emoganyana moraka ke hloka gore nke ba sa lokiša fao nke re hlalosetšaneng ka molora man maatla a molora ya gore gabotsebotse go diregang ka molora re bona ba o berekiša go ntšhi man go diregang ka molora botsebotse molora ntate morota ke sehlare se segolo ya ge ngwana ge a ka kgoma go kgoma ke gore ngwana a feleletša e le gore o feta mo go fetile go motho a e thobaletšego go ba re tswa lekung ge re fihla re kry-a e le gore ngwana o ne ngwana lesea re no tsena gare mohlapele bana ba bangwe o kry-a ba kukumogile dimpa re tšea molora o tswa godimo ga dihlare ya dihlare ke tše e lego gore morota di zwetše ke modimo re a di tšea re a dira dikgong re a gotša mollo ka dikgong tša go fapana dikgong tša go fapana tše e lego dihlare di a re direla molora o a tšhentšha ya tlho e sa ba molora ya ba sewašo molora ke taelo ka bona ya ke dihlare tše di gatlhaneng ke re morota ge ke ya go kga mohlare wa morula o omile ke o tšea ke o tliša ka gae ke tšea gore ke tšea dikgong ke di tliša ka gae ke tšea mokgwelere ke o tšea o omile ke o tliša ka gae ke tšea mosesele ke tšea mošwana ke a o tšea o omile ke o tliša ka gae ge ke fihla ka gae ke a beša ke apea ka ona ge ke fetšo apea go šala molora wola ke mehlare ye hlakaneng a re sa o bitša sehlare o tshumilwe go šetše molora re o bitša sewašo and then ke sewašo sa dihlare tše e leng gore di dirang morota di alafa malwetši a go fapana so molora ka bona ge dilo tša gago di sa loke o kgona go o tšea wa hlapa ka ona ngwana o kgona tswa dintho tše dintši ba re tsa monyaka molora wo papa go a bolotšego mo go ona ngwana o tšea tlole ka ona ngwana a fole molora ntate morota batho ba kgona go ria tše ba go ria go tšona gore di palele ko go bereka go ka tšea molora o tšhela ka gare ga metsi wa hlapa o ilulla se sengwe le se sengwe se e leng gore batho ba go leka ka sona ke na le molora o e leng gore kua dikgong
tše e lego gore di alafa meleko fela ke gantši ke o bitša seoašo sa meleko Yeah. ke na le molora o e leng gore ke wa ditlhare tša mahlatse fela ke Okay. o bitša seoašo sa mahlatse Yeah. ke na le molora wa ditlhare tše e leng gore morota ke tša go tloša leswiswi gantši ke o bitša seoašo sa go tloša leswiswi ke kgona go reka dikgong tša go fapana e le ge ke nyaka go dira seoašo gone batho ba bang morota a ba kgone go berekiša ditlhare fela ge ditlhare di šetše di swele di fetogile molora motho o kgona go di berekiša ka lebaka la gore o mongwe ga a berekiša ditlhare dilo tša gage a di loke o mongwe ga a berekiša diwašo dilo tša gage di a loke Yeah. so a ke rate go reka diwašo ke rata go di direla diwašo gone setlhare ke re sewašo sa go koma se re se dirang ka ditlhare tša go koma tše e leng gore ya tsebo re gantši di thuša ka bo seješo dimpa ge di tletše di na le ditlhabi re na le sewašo sa go koma sa ge motho e le gore o a tshwenyega ka teng so maatla molora ke lebaka la gore a tswa godimo ga ditlhare go na le motho moroka le ka me gore ge le mo lebelela le ditšholo tše di le mo fase le mo tša gabotse la re wena mona morota a ke go botše ngwana gešo ke tlo go senyetša nako ge nka tlhoke go fa eng ke go fa eng wene gabotse o ne o te kgonela ke meetse gobo o te kgonela ke molora fela ke moka go ema go itše ya ba phetho ya batumo go kgonagala kudu morota ka lebaka la gore ditaelo re di kgopela go medimo le ditlhare re di kgopela go medimo oh yeah ge o lebelela motho o swanetše o tsebe gore motho a ka kgona ke meetse go ba ditlhare na motho o ka kry-a e le gore ba moloya kudu ka ditlhare tšhabela ka mo metsing then re bone gore ba meetse bona ba ka ria oh jwa yeah so motho nna ke a mmotša gore no se se tlo go kgonang e ka ba metsi taelo tša metsi di kgona go totoela taelo tša metsi di kgona go tliša mahlatse taelo tša metsi di kgona go thekga mmele wa motho se bohlokwa ke gore o rutilwe jwang wena yeah yeah berekiša dilo tše yeah ke sela ke go botšang ke re a re no tšea molora ra no re ke molora no re tšea molora re lebeletše gore molora o hlotše ke legong la mohuta mang yeah ka nako nngwe ke re tšea re nyaka molora wa mokgwele re fela mokgwele re tshini ya re a tseba gore mokgwele re ka bona ke taelo kgolo e leng gore e kgona go efola meleko e mentši ge e tla godimo ga motho ka lebaka la kgotlelelo ya kota ye e leng gore ke ya mokgwelere so re a tseba gore ge re go tša mollo ka mokgwelere le ge re ka go tša mollo ka ga ke bie gore mo gongwe ka mohlakolane re a tseba gore o tlo fela pele o tlo no fela o sa le gona so mokgwele re ka bona o kgona go kgotelela so le mathata le ga a le boima go o ka gahlantšha le tše ding tša ditaelo sewašo se sa mokgwele re se kgona go berekela so ditlhare di a bereka ka mokgwa go fapana fela go no ya ka gore wena o le motho o di rutilwe jwang o tseba jwang ka tšona o se tsebela jwang kwela gabotse moroka balle ba rena šiba re leboga thuto ke se e le gore nnete gone se ya tlhokagala ka gare ga maphelo a rena gore re beng le kwešišo ge re swere lena gaufi re golofela go kwa tše dintšhi no a ke re jale morota re santse re thuše batho a ke re ka mogare ga lapa mane a re ne boroko man re kgone no tšea ona molora o leng gona ka mogae ra o tšea ra tlhapa ka ona ka mokana ga rena ra o tšhela le letswai la kgorofo ra tlhapa ka moka ya re kgone go gatolola tše ding tša dilo tše e leng gore di gona di a re imela ka mogae ga re ntse re le gare re sa kokotletše ya go tlotswa ra tswa re lokišitše ka mokgong ya o kgone o tšea molora ra hlapa ka ona ra hlapa ka ona ra hlapa ka ona re fetše o hlapa ka ona molorola ra tšhele metsi a gona ka gare ga ntlo botshwela mare ra noa ka montle ra se a kgapetše ra noa bia se a noelela a kwešiše so molora ka bona morota ke taelo nako ngwe go kwa dimpa tše di tletše sa kwešiše go diragalang o ne kgone o tšea molora wa o kuma wa makala mpa tša gago di phohlela di ba gabotse nnete ga wa swanela go koma ka bontši gabotse fela go no re mmele o boele o be gabotse so nako nngwe ke fela ke botša batho ke re ba seke ba no koma that's why ke re go ya ka gore o goditše mollo ka mohlare wa mokhuta mang go ne mehlare meng ga e jewe e tswa maswi so a wa swanela go lokitima o ye mola gore ke ya go tšea molora ke a koma no a re nke re dumela ka gore dihlare ka botšona ntate morota
re swanetse re tsebe gore di a fodiša ebile di a bolaya go ne le ditlhare tše e leng gore ngwana ga a ka se ja o tlogwa go ne metlhare ya go se jewe go ne metlhare ya go jewa ka ikwešiša so metlhare ya go jewa e na le kalafi ye e alafang kudu mo go motho ka gare metlhare ya go se jewe e na le kalafi ye e thušago motho kudu go memoya ye ba romelago motho ka yona ya go se loke kudu mo e leng gore motho a ka e tšea hlapa ka yona a pheta ditaelo a futha ka yona e ka mo thuša so fela go no tšea setlhare mollo o mollo mongwe o koma o ka tepakela bothata ka gore ge re go tša mollo a ko mo kry motho a goditše mollo mola o no latlhela mabotlelo wa o tsebe gore ba swere chemical tša mohuta mang wena o no nyaka gore mollo o tuke then ge mollo o fetša go tuka wena o tšea molora wa koma a re tsebe gore mabotlelo le ba swere di-poison gore ba swereng wena bo o kgotletša mollo so a se melora ka moka ye batho ba swanetšeng gore ba e kome o lekola mollo wa gago pele gore bolo wa mohuta mang then e be gona mo e leng gore re ka re motho a ka koma ka lebaka la re tla re motho a kome motho a ya a tokobatša kula ga botse moroka ya e ke thuto e balli ba rena šiba tate mogolo a ke go amogele motswadi ya ka le kae re gona le kae re gona ke ba gamang ke magale gale ya re le thuša ka ntate magale nna ke wa lapeng o ke bula ka ga magolo a ke bjala banyanana fale ka gatlhang le diphoofolwana tse tša mohuta tse ke sa di tsebeng gore ke diphoofolo tša mohuta mang ene ke a di bolaya ka re ke bolaile tše pedi di godimo ka ba ka bolaya le noga noga ntse ke kwetša ka fase ga sekotlelo ka mo dining roomong sekotlelo sa go hlapela ka re ke re ke se tšea go nyarela noga ka mofase ka napa ka tsena ka mare ga sekotlelo ka napa ka ya gatagane ka mare ga sekotlelo gape-gape ka re ke dutse le gona mo a re tiping a ke re ke a emelela kganne go le katse e tlo tsena ka mo lapeng a ke emelela ke ga e boela mmorago ka ga ke tsena ka mare tipi ke hwetša molamo ke topa molamo ke no e hwetša eme ka montle ga mmoto ka itia ga tia hwa ka itšea ka e bea ka lata monne mongwe wa geso sokwe ka mmotsa ga mona kwa gonna kwa ke hweditše go nyaretše katse sokwe ga ke emelela ya boela morago nete a palela ke go tšhaba fale ke itele ka molamo ke e bolaile a re no a re reke le petrol ra tloga re reka petrol a itšhuma re fetša go reka petrol re itšhuma monne lo a go fašala a e tloa dintho ka morago nna ka seriege selo ke mokana gape selo sa go ntiragalela ekare ke mo iperei ka matsogo ke aga ke a plaistera e se kare ke bereka lapeng le leng sokwe ka re ke teko gore ke lapile ka ba kgopela ka re a le sehlare sa go tšhidolla madine ka fa ntseng ka ngakeng ba re naso ka re ke a se kgopela bannea ge ke ya ke fihla ka gae ke senwa bošego bo magolo a ke na a sa phela ka moswane furugo wa mpotša re morwa go ne ntong ka mojarateng o e swere wa enwa ne ya go gobatša ka ra wa mokgekolo ke eng nto o boneng mokgekolo a re go ne ntong ke letse ke bona ka mamana o e swere ka morumo ya gago wa enwa ya go gobatša nthweng a ka kgadišana nae ka e tlogela ka enwa gape nthweng a ke enwa gape ntho elang go tlogo mo lebele ka tekwa go nna bua ka ke sa ba gabotse nne ya bataba tša re ke botša mmangwane makgong ke botša mmangwane ke ga mmangwane gape ne ke bereka poleke so ke kgopetše ntho so ba nnetše ba le mokgekolo mpoditše ka yona ke mo phegišitše gone bua le somara nto mokgekolo re yang kgobatše ka nnete ke ya gobala so ko bonna ga ke sa bola takatswa mosadi mangwane a re no tla makgweng ka ga nkiša makgweng a mphetiša ditaelo makgweng mo laoa ke ba kaonana ka ga ke boa gae go boeng gae ke ga ke pheta tše ding kwa makgwene ke pheta tša mokgwa kereke mo gae ka tla ka pheta tša sesotho gabotse ya ba gona ke beng kaonana o bontšha gore o bolaya diphoofolo ka magae ka ra re ka no gore o bolaile mehuta e mene ya diphoofolo ya tše dingwe tše o di bolaileng o bo o di iša kae nogo ke gabotse tše tharo nogo le tše pedi tše ko tše dintše ke tše lahlile gore phoofolane tše pedi tše o kare ke mafufumedi like mafufumedi so
o di latlhile ke di latlhile gona mo jarateng a senga tsuma jona o di latlhetse gona ka magae gona mo lapeng di a felela kae e nngwe ne ke tshwere ka legapa ke boletse ka mara ga legapa ne ke Okay. re mangwana a tla e bona ne nkga ne sala mathomo ke e bone ke re mangwana a tla e bone mola tšea telele go tla bešeng e bojile ka mara ga legapana ka e kgothola ka mara ga lešaka ya bebedi le yona ka e tšea ka e latlha gona ka mo lešakeng no go le yona ke dule latlha ka mo lešakeng go ne lešaka ka mo gae okay ke moka tše dingwe tše o kopana go natšo e no ba tsona tšewe ebile katse le noga le phofolo tše pedi tšengwe le tabe ya bonna mara ke re yona o ka re o ga botse go nuela goba o no se tshepe gore o ka bola 100 gore go diregang go mmola yona ke gabotse ke no ba ke no e tlhalose yona gona nno ke gabotse ka nako ne ke sa tswe ke ba le ngwana no ke ne bana ba babedi e le gore ka kwa gae ka dipolaya tsona tše o bolayang dilo tša go makatša boroko bokae bophelo bokae go diregang boroko a ke robala ke no re bala fela ee a o sa robala goba go diregang ke no la le ke tlhobela bošego ka mona o be bose o dula le mang ke nna mothomo ka molapeng ke ne e banyanana bona ba bonang go diregang bona ba robala bona ba robala ka mokana bona le ba bararweng ke nna ke sa robaleng ke nna mogolo wa bona mme wene tata go bona go robala wa ke robala total ke bona robala ka ka bopunya mona bo ka setle ga ke robala total ke robala ke nwele fela Šidiwe Moroka a re tsebe bokotsi bja go tšhuba dilo mohlomongwe le mo dilo di ka bang di latlhelwa gona ka šakeng gore re ka ba re go ka eng ya mohuta mang a ke botšiše mohlomongwe pele ga Moroka a tlo tsena koko o boditše ka taba sehlare se e leng gore wena o ba tšo go fa sona kae gore o bone o enwa selo se go gobatša wena wa gana lebaka la gore o gane beileng e no bela ke sa tlo lebaka la ntho re ke gane ke eng ka neng ga botse o se lorile so sengwe ene ka nnete o seswere ne ka nnete ke swere mare wa gana a yona ke ganne wala sa gale se ntirela bothata ya Moroka ditaba Šidio mogala bo o bolaya diphoofolo tše di fapaneng mo e ne go ntshwenya gona e dirang gore ke be le dipotšišo ke gore o di iša kae mo a di lahlela go ntshe na ke felong la maleba goba go direga eng bokotsi bja gona e ka bang ntate Morota Moroka mokgala boa gešo o bolaya dinoga noga ga ya swanela go tsena ka ntlong noga ka sega ga borena ke sera ge go latelela ka ntlong o tsebe gore dira di fihlile ga e sepele noši e sepela le tše dingwe tša diphoofolo lapa la gabo mokgalabo goba la mokgalabo ga le gabotse le hloka go ka thušiwa yena ka boyena o hloka go ka thušiwa go bolaya diphoofolo tša go etša dinoga ka tatelano ka gare ga lapa ke sešupo sa go bontšha gore se sengwe se sempe se ka tla sa diragala ge re ka se tlhokomele taba kgolo ye nna ke e bona go fa ke gore mokgalabo wa gešo ga ba mo rateletše botse ene o swanetše go ema ka boyena go te thuša gore a tšwe ka gare ga tlhakatlhakano e leng go o filwe sehlare mokgekolo o se bone sa mo makatša a mmotša tate a fihla taba go fitlhelela a bona gore jwale dilo ga di sepela gabotse dikwi Morota ke e bee bjang gore e dula gabotse tsebeng ya motheeletši Morota ditaelo go dinwa di se right mmele o bolela le wena gore se o mphang sona ga sa ntshwanela mogala boa gešo a ka se fiwe taelo ya fetša ya mo gobatša fela ga ke bontšhe mo o kgopetše taelo ya madi a sa tsebe gore nnete o tlhaba ke madi goba ke sehlabi sa batho goba ke eng nke pele ba mo fa taelo ye ba mo lebelele pele gore
o swanetše ke taelo ya go nwa goba o swanetše ke go thobiwa goba o swanetše ke go kry-a tše dingwe tša ditaelo tše di ka go thuša go na ditaelo ga re te kgopelele moruta ditaelo di ntšha ke badimo ba borena ge go opa loto se ka no ya wa no re mphen taelo ya loto mo gongwe loto le tla fola nyakišiša gore loto le bohloko ba gona bo jwa kae go diragala eng ka taba ya loto le then o tlo kgone go tseba gore o fola jwang tate o ne bothata tate o godile tate mosadi o kae wa mathomo ke ra tlogela nna la mathomo ga e ke neng le ene no ba ka ne ke ne le ngwana le ena a se ka tse mo tsebela ka lapeng wa mathomo ne ke mo tsebetse ka lapeng ba re tlogela ke wa gona mola gae mo o ne ngwana le sogana nae sogana la ka la mathomo le and then le ya tla ka mogae ka ga ya letle molato ba go gana le ena mmage o gana le ena ke nna ke nwanga gabo ka go gapeletša ke bitla ke no go mone ya ditšhalete ke tepoelela morago ntate moruta Mroka. go swanetše ka le lengwe la matšatšing ke re sware taba ya bomme ya go gana ka bana ge monna a sapota ngwana gage se ka moganetša ka ngwana gage lebaka ke gore o hlola lehloyo godimo ga ngwana le motswadi wa gage Yeah. lebaka la bobedi ke gore tota go ngwana a ka se lokele ke sele gobane ngwana o tseba papa ga sa moswara ga botse se gane ka ngwana gago ge e le gore o a tseba gore ba ile ba go ntšhetša bonnyane moruta that's why ke re bophelo ba tate ga bo raite ke be ke bolela ka taba ye nngwe maloba fa gore moruta o nyala motho ga a fetša go nyala motho go tsena diphapano go ne bana ka gare Yeah. ke a sepela ko o nyala pele go diragalang ka bana bale go diragalang ka tšheletela ke e beeleditšeng gona ga e le gore tšheletela ke e beeleditšeng moruta re e tlogela e le bualo gona mosadi ola mo a yang go nyalwa gona pele o nyalwa godimo ga magadi a mangwe na taba tša mogala bua gešo di kweša bohloko ka lebaka la gore go na le mokgwa o mongwe gore batho ba ba bošego ba kgona go riela motho modibu ke taelo ya gore moruta o seke wa ba le tšwelopele o berekela morago ge batho ba ia pele go bona diphoofolo ka gae go bona dimaka ka gae go ra gore lena le leng ka gare ga lapa le swanetše le nyake thušo ya gore dilo tše di ka tšwa jwang nka go kweša bohloko moruta ke gore o gole fela go goleng o gole e le gore batho ge ba ia pele wena o a morago taba tate e kweša bohloko kudu ene go kwešeng bohloko e hloka gore tateng ke re bone gore re ka mo direlang gore a kgone go ba le bophelo bo boraete nna nkweša bohloko ka lebaka la gore moruta wa bona a gone monno a ka kgatlhang ke go tsamaya latlha bana le mosadi a ka se kgatlhe ke gore a no ba le A no fiwa bana ba mo bana a tlogela. tlogela so taba e kgolo yena a nyakang thušo ka yona ke ya mmele ke ya lapa re ka mo thuša ka tšona tšeo a se bothata ngwane wa mosapota pa then ba go ganetša ka yena o ntše o mo hlokomela ge ke nyako motšea ke re ke tswana maybe ke tla nae bojenefese so ke nyako mo rekela tša go rekela ga ba nyake so and ga ba nyake e tlala moro ga ba nyake e tlana ditšhalete ke no monne ya fela alright ntate moruta Mroka. tabe ke nyako reng ke re no bulelela batheeletši gabotse ge motho a ne le ngwana le motho and then moruta a ganetša motho ka ngwana gage a re no motšiša tšhelete fela yena o seke wa motšia nna gabotse rena re le banna re swanetše re direng ke moruta o ne ngwana moruta o sapota ngwana gage moruta ga a swantše a tšwe le ngwana gage o a ganetšwa fela tšhelete ya moruta e ya nyakiwe Re direng rele.
eng rena re le banna ke nagana re mo ya go nyakege setlhare ye e nyaka gore re boledišane le basadi ba borena gore ge seemo se le so ke support-a ngwanaka ke dira tsotlhe tše e leng gore ke swanetse ke di dire jwale ka ge ke le tate ge go fitlha lebaka la gore tate ge go fitlha lebaka la gore ya ipsine ka go ba le ngwana gago go apala ke direng tše di feletša di dira gore bana ba re lebelele ka leitlho le lengwe ga botse fela ke ka rena ga re ba nyake ya le go hloka maikarabelo bua le ka botate 071 re thušaneng mo godimo ga taba e gore ga botsebotse ka gare ga maemo a mohuto re nabele ka batho ba bontate re lokela ke go ka dira eng ge ditaba di le so ga ditaba di le jalo re na re lokela ke go ka dira eng ga botsebotse o ka ba le ntate o ka ba le mme SKFM dumela le kae le kwa galla fase tlhabošang le ntse mogolo wake Oshaka. Eh. Taba lona ya kwana o le sola re na re tshwanetse re iketine gore le kwa kgorong ya tsheko ya bona o le rena re tswe re yo llela kgorong ya tsheko bjale ka bona basadi ba ka bona ba yone e tsa go ba go nyaka go bona ngwana oh yeah ngwana le yena ba mo ke ga o tshela a o bona le yena wa o ngwana le yena ga ba sheba mmuditse jone tse ba mmuditseng ga go bona le yena wa tšhaba ngwana wa gago ao banna we o a di tseba ya e tseba ke go go le roteng ao banna we so no ba ga na mo o thusitswe ke kgoro ya tsheko le wena wa nna ba ile ba ba no le a kwana ke lebogile mo waka thank you ba rialo ba re ska ba ra tšhaba go ya kwa kgorong ya tsheko moroka re ilo nyaka tokelo ya rena ya go bona bana ba rena 071 333 225 re go tope re gona metšhele foufela SKFM Scoot FM dumela le kae le kae tso re gona le kae sele tamiša ba moremi a kere thobela a tabea lena ke thata mara nna ke bona go sena bothata go tšea ngwana o e ba le yena ke ke bolela ntho e le gore ke e a riega mo go rena motlhokwa a wa le sona le fofouna ko kae ngwana o gona e awa gopolo tla ke motšhea nakonyane so awa ke bile pelo a ka e tšhweu ngwana e šwa le tatago go mo thuso bathong jale ba re ganetša mma a kere gone bjalo ntse a riega gore lebelege mmana ke moka go be le mokgwa karogane mara ge ngwana ke moka thatago bile a sepe gona mo bophelong jwa gago a ke bone go na le bothata gore o mogane le yena ga a mo tšea le sa ruri ngwaneng ge ba re gana re dire eng ga botsebotse salo e boletsego ke mokgaledi le yena ke gore le lena leng fa bonnete le botsišeng gore ba re santse re reng jong kale ngwana kwa batho ba babedi a kry-a se ngwana ka boteya ene mole bjalo sepedi se sengwe ba re ngwana o sepela le mosadi mara le wene papa o na le right ya go ba le yena ka nako ya gago le wene gore ngwana ya go tsebe ngwana o ba le mokgwa letlhoyo ka kudu-kudu ene ge nka botsa ka tatago o ntšheile ke moka ngwanele o ba le lesoe nnete ga o tswelela o tlo tsoga gore wene o seka boa mmona ene ga e botse ngwana o santse o tse batsodi ba go ka moka especially bile ka le papa wa motlhoko wa bona ga tlhokomela gona a wa re na le phoso rena batswadi ba bana ba rena ge re gana le bona kane gantši a kere ke nna mmagarebe ke rego ae a se gantši ka ba morwedi a ka kare aowa gantši go ba le nna motswadi ke rego ae kere go tlogetše o tlhokometse ngwane wa gagwe a ke bone go le phosonne go gana lena bokoko ke bolela ntho e ke tlokosišago ke rena a kere go tlogetše a ka se ka tla bona wa ya rata ngwane wena a sa go rata jalo a re lebele gore papa o hlokomela ngwana ga mo hlokomela motho o na le right a gore a se le yena ke mokagale dikela wa mmuša ngwane o hlile le tatago le yena o gola a mo tseba o mathata a dutse godimo ga lena bokoko ke le kwele ga botseseleya ke go lebogile tsokwa thank you thank you
sile o bontšha tabeng ngwe mo moroka ya gore ga botsebotse mathata mo a dula godimo ga ba la ise go batswadi ba ngwana tshwi dumela SKFM re bona le kae ntate Mabinane ngwana di option tse pedi tse santse gore ga ba go gana le di godimo ga yone ene ya tabe ya ngwana mosadi o tobetse morwake o tsere ngwane mongwe e mo setse mo na le ngwane e mongwe a ikhutla a re ko bona e le mosadi o gana le ene jale re tsere matsapa gore re ile go social work ka gore social work e boletse gore no o mo founetse gore a tle kwa go wena o re no yena motho mo mogopetse gore a šalele tlhopo jale social work e boditse morwake gore no wene ke tlo mo founela ene ka di-25 o mo founela ga ka gale o bule case o mo tšea ngwaneng go ga botsebotse maele eno ba gore a re boneng le ba direla leago ya goša kere ke ena ke go isa ka court a kere le mo dira leago okay kula ga botseng tate Mabinane thank you all right go bontšhwa fa le tabeng ya ba direla leago go rawa a re ba boneng le bona ba ka re fola fa le lefale go 98.7 communicating units SKFM age thobela thobela yeah gore tšea nako go iša dilo tše molaong ke le kwele baruti ya go 98.7 communicating units area la re bona bothata ba rena banna ke gore re na le go tšea nako fela ye kgolo ke gore a re se ka ba ra tšhaba go itebanya le ba molao ge go direga dilo tše di belo ka tše re ganwa ka tokelo ya rena ya go bona bana go direge eng magešong re goleng bomma gore na le lena tsenang le re botseng gore ge go le jwalo go diregeng sile ke o le a bontšha tabe nngwe fa a re mabakeng a mantši ga go gane rena bele ka batswadi ba bana go gana bomagolo a bana bele re tle re ipotse gore bomagolo gante go bona ba tsena kae moroka godimo ga taba jaaka le morwedi yagwe woman nke re e lebeleleng ka leihlo le lengwe gore ge ditaba di le ka ona mokgwa mohuto ga botsebotse go lokela ke gore rena re direng ya ba tsene moroka ntate moruta a ke go fe ditaba molao o re a gone ngwana ka ntle ngwana kwa monna ngwana kwa mosadi a gone ngwana ka ntle ge tate a phela a kgopela ngwana gage ga a fiwe ngwana gage ke nnete wa ikwešiša a kere ke a mo hlokomela ke a mo support go bohloko go support ngwana ba go ganetše ka yena go bohloko kudu go hlokomela ngwana gago fela ba go ganetše ka yena ngwana o feleletše a tseba gore o godiša ke mmage fela a sa lemoge gore dijo tše ke dijang di reka ke tate ngwana o ka no gana ka yena moruta o a gola ga a fetša go gola ngwana o tlo feleletša decide tšea e tsela yena a e nyakang ene ngwana o tlo feleletša tsebile nnete gore papa ke motho e leng gore o be a rata go ka ntshapota mo re gahlana le bothata ba gore papa go ngwana ka bo yena le yena o hloka thušo fela mara go ganetša ka ngwana a se taba e botse ntate moruta le gannyane mogala ba gešo mphe ditaba mo gabotse tlaišego ya gago e thomile neng
gore jwale mo ke a tla išega go thomile ngwaga mang go thomile eng go be go diragalang le kana batamela mo ganyeng It was ka 2016. 2017 a botse ka ke thomo fapana le ena mmago ena ngwane ko lebile ga botse phofolo je ke di bola afteng go tlogela le ena mmago ngwane ke ke mo ga go selo sa go ja bophelo bo bokaone no bereka mebereko meraete ke bereka go aga ke aga ke a prestera tšhelete ke e sware ka moraga tsona tiragalo tse o itemogetse go thoma go bona diphoofolo tša go makatša mmereko wa gago ona wa thoma go sepela jwang mmereko o tsamaya gabotse mara tšhelete ga o sa e bona gore ya kae go dirang a ke e bone ke a e swara ke e bone gore e riang gabotse bileng o bo sena bothata bja yona nna ke sa bulela ena mmangwane gabotse ne ke sene bothata bja yona so le before ke gatlhang le yona ne ke sene bothata ba yona morota moroka go na le basadi ba bangwe ge o dula le bona o ba le mahlatse medimo wa gabo le na enokwana ya gatlhana ya tliša tšhelete fela ka lebaka la ge re phela go nwe ba le diphapano tša lefase wa kry-a e le gore dilo tša gago a di sa loka lerato ke le botse ka tlogano ga se e botse ebile a seng ke a ba e botse ebile a seng ke a tla le ditlamorago tše botse mola e sa tlega botse le gale mola e sa tlega botse le kgale tate o swanetše go tseba gore baagi ba bantšhi ba getše batho metse mebotse fela bona ga ba nayo batho ba go aga morota ba re agela ba bereka ga botlhoko fela bangwe ge re ba patela re ba berekišetša ditaelo gore bona ba palele ko go ba le tšwelopele baagi ba bereka ga botlhoko bangwe ge ba fetša go gola ba kitimiša lebotlelo go na le gore ba tliše dilo tše di botse ka gae ge re bolela ka gore tšhelete ga e dule morota tšhelete e nyaka sekgwari sa go tseba go e berekiša ke go kwa tšhelete e nyaka motho wa go tseba gore ge e tla ke o dira eng ka yona fela ba bangwe ba palelwa ka lebaka la ge ba apešwa dilo bangwe ba bangwe ba palelwa ka lebaka la ge e le gore ba romelwa ka diphoofolo morota o ka bereka wena wa gola 15,000 wa sepela wa ya go reka mabotlelo ya fela nna ka bereka ka gola 500 ka tšea 400 ka reka disamente kgwedi ele e tlang gape ka gola 500 ka reka santa ka foroma disamente tšela jaaka wena wa go reka mabotlelo a fela ge ngwaga o fela nna ke golang 500 ke tlo ngwaga o tlo fela ke ne šupa wena e tlo fela o šupa mabotlelo ene o ka se apake wa kgona ene ke ile ka bolela ntongwe ka re jwala a re sekeng ra botšea re a re bone molato gobane le ge motho a ka itia motho a nwele jwala ka khotho a botsele ebile o ka se botšee wa boria hlatse ya gago ebile o ka se botšee wa re o tla ya le bona kgorong le ge ba ka re le ya go seka mošate o tlo no re be ke nwele fela o ka se šupe botlolo le o bongwe o nwele goba le go o ka le šupa la ka se go thuše ka selo ge ba re hlatse o tlo nyaka bagwera ke nnete morota ke nyaka go lemoša baagi ba aga metse mebotse baagi ba dira dilo tše di botse baagi ba ga borena ba swanetše morota ba kry-e taelo ya gore dilo tše ba di dirang malapeng a batho ba di direga ga bo bona o ka lebelela bontšhi ba baagi bontšhi ba bona ba nwa go aga go a lapiša ke ile ka aga morota rangwane ya ka wa nkgodišitšeng o nkgodišitše e le moagi ke godišitše ke moagi ka gae like family ya gešo kudu be e atile ka batho ba go aga ke godišitše ke kontraka ya go aga ke tseba go lapa ga go aga ke tseba pain ya ge motho a etswa go aga ntlo kua gore jwa morota ge go fetšwa go gola go wa go dula fase ba re ba ntšha molapo ro ntšha kang ka tšhelete yona tšhelete le re ntšhang molapo ka yona ke tšhelete
ene mola e le gore go aga a go nape go na le tšhelete o e ntšhi ga kao go etša batho ba ba agang magweng baagi ba gae ba tshwanetse gore morota ba tsebe gore nako ya lethabo e sa etla go kry-ile motse o motee wa oaga wa ba o mo botse ge ba re o ntšha molapo morota ge e le gore o hloka go nwa metsi o dire dilo tše di botse batho ge ba etla ge gore ke aga o šupe ga ga gore ke aga so ya wa ikwešiša batemogolo ntho ke e bolelang ke re baagi ba bantšhi ba agelang batho metsi mara bona ba nayo o ka ntlhatsela ao ke a tlhatsela jwalwe wena o agile ga ntlo jwang a ka aga nna ka gae ke dilo ke metse me kae o dirile mabotse ka go yona ke mentši ke mentši morota Moroka nna ke nyaka go bereka le motho wa go ba le tšwelopele a ke na bothata ba go thuša tate nka thuša tate ge ke thuša tate o swanetše go tseba gore tšhelete nngwe le nngwe ye a e swarang morota o swanetše go e berekiša gabotse ya a re phelele dithokolosi a re phelele meleko a re phelele dillo re phelela go ba le tšwelopele bophelo ba gage bo nkuša bohloko morota go aga o agela batho fela wena o se ne le mo o dulago gona ke ile ka kwa bohloko ke agela ke moagi a nkagela ntlo e kgolo morota ene ka mo patela jwalo ka ge makgowa a tšhatša batho jwalo ka kontraka ge e tšhatša motho ga ba mo agela ntlo fela ke ile ka kwa bohloko ge ke ya go bona mo motho a nkagetše ntlo a dulago gona ke ile ka kwa bohloko bo bogolo ka re mara ruri gabotse go diragalang mo ka re ke go patetše o o tlhokile go no tšea se sengwe mone wa bona gore o ka thibang goba wa godišang goba wa oketšang wa bona ntate morota go aga nako ngwe re age gae re aga kgole ge re fitlha kua kgole batho ba tepatametša ke bolela ka gore ge o le monna o tla thoma go ba le bagwera ba basadi ko o ile go gona go yang o sa lemoge gore mo ke wela ka gare ga sekata ke tetebeletše so rena morota dilo tše dintšhi re ile ra di bona ka lebaka la gore re gotše ka gare ga mohlako ga ke botšwe ka mohlako ke tseba mohlako ke a go kwa a ke botšwe ka motho e leng gore o ile a re tšatši le lengwe mo gongwe nka robala ke sene dijo ke tšwa fao re jele bogobe ka dithotse re jele bogobe ka dinato re jele bogobe ka mabitsi re jele morota re tšwa fao bophelo bo re bophetšego morago bo be bo se bose jwale a ke rate ge motho o mongwe morota a bereka ka ga boima fela a sa bone se a se berekelang ge o le moagi le ge e ka ba ka ngwaga wa aga rumo e tee morota o berekile fela ba bantšhi baagi ba ka se yage moagi gobane baagi ba ga borena ba bantšhi a ba phete ditaelo baagi ba ga borena ba bantšhi morota a ba tekemakemele baagi ba borena ba bantšhi morota ba dutše ka gae di ge bantši ba bona gore dilo tša bona ga di loke ga di sepela gabotse gabotsebotse ge o rana kgwebo Moroka go bohlokwa gore o phethele kgwebo ya gago ge o rana kgwebo o swanetše o phethele kgwebo ya gago ene ge o rana kgwebo o swanetše gore letšatši ka letšatši o be le nako ya go nagana ka kgwebo ya gago o swanetše o fela o tšea a hour or 30 minutes ya go nagana ka kgwebo ya gago go godiša kgwebo ya gago kgwebo ya gago o itsebiša batho jwang morota go ne mo gongwe o kreye motho a ne kgwebo kgwebo ga e gole and then kgwebo e sa goleng morota motho ga a ne dipolane plan ya motho re no ke bone bo Moroka ba mphe dinoga kgwebo ya ka e gole a go bjalo morota noga a e dire tšhelete
nkebe noga e dira tšhelete morota nkebe ka moka re tletse kua sekgweng re nyakana le tsona o la topa ya gore o la topa ya gore o la topa ya gore kgwebo morota e nyaka mogopolo ene e nyaka nako kgwebo morota e nyaka motho e le go gore wa e rata ge re bolela ka go phethela kgwebo ditaelo re bolela ka gore go seke go ba le meleko ye wena o lekiwang ka yona e ka go pallišang go nagana go tswela pele godimo ga kgwebo ya gago e sego go ya go tšea diphaofolo go di tliša ka gare ga lapa gore di tla dira tšhelete mo ka re ya tseba gore gold go ka e rekiša e tlo go fa tšhelete ka gaša gold kua sekgweng ka moka go sa sa re o tsoga re ya kua re ya go e nyaka gobane go ka e rekiša e tla tliša tšhelete ke nnete fela morota batho ba bantši ba tswa fa go nagana ba nyaka go tšea tsona dinoga ba re ba nyaka lekhumo la noga ga se lona ebile e ka se tsoge ebile lekhumo le tlo tla ka tše dimpe le tlo tla ka mathata maphelong a gago le maphelong a family ya geno ge o rana kgwebo ntate morota o swanetše o tsebe gore o nyaka eng ene o swanetše o tsebe gore o eme kae ke e bee jwang kgwebo e nyaka gore o phethe ditaelo go seke go ba le mathatana a tla mo go wena a tlo go pallišang go nagana go na le taelo tša kgwebo go na le taelo tša gago wena mong kgwebo tša go ditšhireletša aga okay lebaka ke gore a ke re jwale ge ke le somorota ke rana kgwebo go tla ba le ba e leng gore ba ntšhetše morago ga ba nyake go bona ke ba le go tšwelelela kgwebong yaka ya go tla ba le ba e leng gore ga ba nyake go bona morota ke ya pele e ka ba meloko e ka ba baagi mmogo e ka ba bagwera e ka ba motho fela ba bangwe maybe ba go swana le dikgwebo tšeo nna ke nago le tšona wa ikwešiša ya ge ke rana kgwebo ke swanetše ke tsebe se nna ke se nyakang ke ya mathomo eo ge ke rekiša ditamati ke swanetše ke tsebe gore ke reka tamati kae goba ke zwala tamati tše kae tše e lego gore ke a tseba gore di tlo mpha bokae ene ge ke rekiša ditamati ke swanetše ke tsebe gore morota ka swanela go robala kgwebo wa ka e santše e tsamaye gobane ge ke dutše tamati di a bola ene ge ditamati di bola gore kgwebo wa ka e ya senyega ke a latlhegelwa ya and then nako ngono ke re a ile gore o šoma ka maatla bošego le mosagare fela ga o boniwe ke mola rena bomoroka re tsenang re go fang ditaelo tša gore batho ba go bone batho ba go gopole batho ba tsebe gore o a rekiša ebile ba se ka ba go šaetša godimo ga kgwebo ya gago ba sekebe ba go šaetša godimo ga kgwebo ya gago o na le kgwebo ya dirumu o ne rumu tše 4 o ne 10 years o ne rumu tše 4 mara o rana kgwebo ge tšhelete dirumu e tla o a itšea o reka diaparo tša go tura o a itšea o thabiša batho ka ntle e ka se go le kgwebo wa gago morota mo bophelong o swanetše gore ge o ne kgwebo o bere kore like o seke wa tšhaba go tšea 2 months o sa bereke ba re o ile go khutša e se ne poifo ya gore tše dingwe tša dikoloto nka bona ke palela ko go ka dipatela swanetše gore kgwebo ya gago morota o e tshepe gore ya ka kgwebo nka tšea 6 months ke sa bereke fela e tlo dirang e tlo no tšwela pele e ntše e bereka batho ba bantši